Peta Pengwin gan Jane Griffiths Jones. Cedwir pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am eu cyd-weithrediad. Bob bore, ar ôl brecwast, mae Peta Pengwin wrth ei fodd yn canu a chwibanu, yn plygu ac ymestyn, yn cosi a chrafu cyn olwyn droi i chwarae gyda'i ffrindiau. Ond un bore, doedd Peta ddim mor hapus ag arfer. Be sy'n dy boeni di, Peta bach, holodd Mam. Dwyt ti ddim yn canu na chwibanu bore 'ma. A pham wyt ti'n crio, Cyw? Mae ngwallt i dros y lle i gyd. Edrych, mae e mor anniben. O, Peta, cariad, paid â chrio, meddai Mam. Mae pawb yn cael dyddiau gwallt gwyllt. Dere, ac fe ddangosai ti beth ydw i'n ei wneud pan fydd fy ngwallt i'n wyllt. I ddechrau, Peta, mae rhaid i ti ei olchi yn y môr dyfnaf fel hyn, sibrydiodd. Wedyn mae rhaid i ti ei sychu yn y gwyntodd cryfaf fel hyn, gwaeddodd. Ac yn olaf, mae rhaid i ti ei sythu ar yr iâ caletaf fel hyn, eglurodd. Dyna welliant, meddyliodd Peta wrth ffit-ffatian ei ffordd nôl dros yr iâ caletaf. A nôl heibio'r môr dyfnaf. Nôl trwy'r gwyntodd cryfaf. Cyn oelwn droi. I chwarae gyda'i ffrindiau. Mae dy wallt di'n edrych yn smart iawn heddiw, Peta, meddai ei ffrindiau. Beth wyt ti wedi ei wneud iddo? Wel, meddai gan wenu'n llydan, dilynwch fi, ac fe gewch chi weld.